которая. Алло, салам алейкум. Я, алло, трубка. Мана трубка? А, ец, скорая езан я, просто так ет мотт хьона. Пожа, укх чу еза-кх, Плянгурт. А? Ай, да, мячок, это здесь он. Прыжки кайся, сугатся, свои прыжки, ёхи берешь. Аз прыжки гӀаттун даци, аз вяв чӀо могацун даци, чӀо гу йир гюкъар я чайси он. Фада да астын. Хей. Ай, хацар яра цо вудяци, даггар ягӀаш тахь. Ай, фу милиция, милиция, да, тут ми асенези, скорая есть сун. Ай, фу де деза яхар, а, вот, хьал. А милиция сай цӀагӀа ес, фу де деза яхар, а, вот, прыжка, хьал сук, да, хьам, хьу ез, скорая есть сун, хьо ез сун. Фу да то и? Ай, ма, больнице дийца шо дийна. ДӀаваха вариант яц, ер юкъара яц, ай, са доккхут, прыжки йокъа бераш, йоккха хьам мер сун хьатӀаьнна, ихкайса эс. Ай, милиция еза цу водяц, я саг йокъа, еза. Прям улда хьамажи, жити. Баби.